sungopor lasi tribal mate karbia rong sartum ta piniar ni hor ok chochot bu phui than pen hor bong pen ilitum lailo eman puching hor king bang chok chilo lasi ilitum khaya ki sunglong ta rong sartum hello bang apia po ikitin irade de tumi kitin lopot piniar ni pen bangke rong sartum ta mithang long le philang ka cherai komlong uwe kimie long ilitum cherap dunang po tangte pangri pang dona long ponon gari motor long lut herong si tarpon rong ti labang so pu thakna litum na hin pen kopia lo ken kamedeng pon oni litum labang ke son troxinar kep karbirong sartum lapen ke richo pin poto ben cerai alam do labang so lo bang monal litum social media long paklang ponon reporter tum labang ke litum karbia tum bang ke hakko penta adama sarkang thur hot phinu rong ke tarpon labang ke litum aron kali nasi phinu rong ke tarpon bang ke litum piniani pen bang ke ingtonang po jongsi komanya mekar claim that lipute arong sar phansin litum ke adai en po nasi piniani rong sar do anta mekar mi thur phan chithanon ilitum karbia tum bang ke phinu rong bang ke adama sar along tarpon long le lapen ilitum bang ke isia aflex mate benar selam si ilitum bong krok bong chin arjan silitum tarponang po pusi pini labang so mai pen litum pacetak polo labang so mai ke do pona puthak kopia mai se bad do kono labang so than pon pini dilitum karbirong saramai dak duaramla ahawara mai pen patir pipon pen pini nilitum cerok toko mai bipon labang so karbirong saramai tum piniani cerok toko mai binangkok athe pia lamang gela hello nilitum nondak karbiang longolu influx mati litum banga so kibekichia so nangkibat pik along ilitum rong saratum kachelang dunai arput hetan ape non eviction pjr vijera long eviction ke claim ji asai long nilitum rong sartum ta pinani pen cherap dunai pusi nilitum serok to mai dolo lapen pini eviction det pena phi pen ke nilitum kibekichia so phan kapek karbia hem mate karbia longli nangke hang lapen ke pini bhara dolang lapen ko pine nitum adhi claim lang pu longle philang nangke hang du kok ta thek lasela bangso nangke hang along bang ilitum karbirong sar tumbang ame karmi thuraphan chethan pen ilitum kebegeche khai pia tumphan ilitum bangso longle philang khiti bati ke choklem ben chenglo kaprek nilitum pek longle pusi pinani rong sartum karbirong sartum nitum chingrum lo apela bangso maya putak sipini nitum chingwai pon tane penang nar arong sartum mangke amina sai chi claim kle la pusonta thek pon long dopik labang so puthang na litum ma hin pen mate tiripe hin pen kopi si pudam ji nilitum karbirong saramai tiripe hin pen bangke nilitum long piniani karbirong sartum bang pharong bong pen bang throkke baksa mek prang chorla a hogalam la bangke bonsita piniani pen bang nilitum atokondo arong sar phanta la bangso alam mate la bangso message bang paleng peji panilitum bor i bomlo la pen la nangke thudunde ameke jang ka chekrong arong sartum phan anta nilitum pinila bang karbia tum man peng ka chipi mate poho ka chipi aputhak nilitum karbirong sartum la pen richo dong ka parai pon alam do ke chengsia bangke sarmar phan bangke microhinia long ponon boho ke er serwa ponang la pen ke risomar phan bangke microhinia long adama sarhut ponon etum risomar phan lo pulote boho ke lok serwa ponang la pen sarpimar la pen okorja phan bangke ilitum jamborong kalite jiri kalite khonjari ama plus ilitum piponang po la bangke litum pinyani pen thak dak lo la pen konane microhini long si sarmar phan poho ke kelok arwak lo la pen risomar phan aker arwak rong pote la bangke litum ne ponang ka po la pen poho ke er soar lo phan pirong pulote litum karbirong sarmai pen sodak pen nepon pupusin litum pini la bang somai long serai pon ro majarai kom ye pha athmai to makai dubong lo itu makanya anda mesengan ke doa tha hai mela mesengan piari chi tha mela mesengan chuo mela ki lo mela itu ko amma ke chuo ni ki ni ka hana ama o ka lo chuo mela itu mesengan piari yang lain chi tha mela mesengan hai itu do mela lasu monte itu nona pha nona thu mia we ko le to bidi sore tha ni umdeli tu dapat tu nak muda asam kami mesti cerai jadi kami kasi alam minggu tu nak international nak cerai jadi asam jadi orang asam orang kali tu kami harus masih pasti planning badminton, cricket, football, boxing, tapi tu tradisi kita Thai batali cirno kasi ni bila ekor sila nalai apa ko upine keselar boleh apa ko
Uno bro itu orang langkah ini kaya mangke itu nomor ini itu mah thamu ni itu nomor ini itu gutkha betul hor pani betul itu mana mereka boleh roda bandar danglok sabla sabu sarehan kham ni si nomor ini hello orang kami itu kami uwe ini itu logat kita logat kita lasa gutkha itu lasa sikhar itu lasa hor itu lasa tas kapatu lasa kekem tu lasa kan pagi lagu lasa pagi ini pun itu orang itu evaluasi program kejataan semua program dengan tu itu mulai dia tu yang si hor tu orang kapan hamnya sikhar tu orang mode itu orang tu semua nak sesuatu yang itu orang semua nak ada kau pun Nah sini tu mau lagi kami kasih pet. Kapan tu nanti tanya pan, lo tanya pan, lepas dalam orang kerja kami tanya pan, ni sekali tanya pan, itu tu orang mau ikut apa? Mau hidup dari itu mawasa ramai, main pakai dengan lo itu kapal penuh, istiqomah dia pakai dalam komputer itu nanti namung lo.